Si tu sautes, je saute. Rappelle-toi, on se l'était promis. Toi et moi, c'était pour la vie. Il était plutôt tard ce soir-là, et j'avais la fâcheuse habitude de regarder le ciel. Ces sombres lumières, ondulants et vacillants qui semblaient s'éteindre peu à peu. Et j'avais peur car au fond de chacun de nous, l'étoile qui brillait à grand feu se voyait déjà perdue. Mes pensées se tournaient alors vers toi. J'avais gardé ta lettre, tes mots gravés sur un papier doré. Des mots de désir, de passion et d'ivresse, mais aussi de plaisir, d'émotion et de faiblesse. Malgré tout tu souffrais, je le savais. Tu me rassurais sans cesse, essayant d'arrêter, d'éviter de chavirer mes stupeurs et mes inquiétudes perpétuelles. Tu demeurais sans voix, tu te redressais, des larmes en trombe. Mais je n'en doutais pas une seconde qu'avoir tu bébé, je te connais bien plus que tu ne le penses. Je suis le fragment de tes peines, le lien uni sans foi et confiance. Je suis le soutien, la patience et le temps. J'ai construit tes jouissances mais aussi ton désespoir. Tu n'avais pas peur toi, et tu continuais sans te préoccuper de rien, rayant tout espoir. Tes inconscientes chutes m'horrifiaient. Tu me rendais heureux, malgré l'absence qui s'engageait et restait cependant obligatoire. J'ai cru en tes promesses. Ce soir-là j'y repensais, m'étonnant de temps à autre sur le manque de maturité dont j'avais fait preuve à ton égard. Relevant chaque détail, réfléchissant et réagissant sur ma moindre ponctuation qui se transforme en déraison. Et c'est là que je me suis rendu compte que je t'avais dorénavant perdu entièrement, complètement, que c'était irrévocable. À compter de ce jour, aurais-je dû être plus méfiant, refuser ton regard, refermer sans plus attendre l'appeler, refuser ce que je ressentais pour toi et ne plus penser. Et tu vois mon amour, je continue. J'ai accepté de souffrir en silence. J'ai frôlé la fin, m'accrochant au peu d'estime et d'amour qu'il me restait. Après ça, pourrait-on dire qu'on est heureux, vivant chacun de notre côté dans l'ignorance, faisant régner la haine et la vengeance. J'ai été sali, trahi et délaissé, seul sans défense, emportant mon âme, mon cœur et l'espoir avec. Tu riais, je résistais contre cette vie d'instabilité amoureuse dont je faisais effectivement preuve. Tu n'avais pas le droit de me faire ça, mais tu ne te rends même pas compte du mal que tu me fais. Tu m'as rayé définitivement de ta vie. Et après tout, qu'est-ce que la vie? Vivre dans le martyre et la déchirure, sans cœur. Parfois je ne voudrais pas en avoir de cœur. Le mien étant glacé, j'ai cessé de vivre dès lors que je suis parti. J'aurais dû partir plus tôt, les étoiles avaient raison de ne pas y croire. J'étais ton plus grand fantasme, un fantasme impossible car tu étais ma raison. Et je me doutais dans aucun cas de cette effroyable trahison. Il est plutôt tard ce soir-là, le sommeil ne viendrait sans doute pas. Puis les jours se sont écoulés, laissant donc tous ces souvenirs enfermés dans ce torrent de larmes qui m'a échappé. Mais vois-tu à mon amour, chacun de nous apprend de ses erreurs. Crois-tu sincèrement que je me relèverai pas, laissant les ombres envahir mes